Үтүк енен эге олук өйүгөр биринин көрөгү чайында тагы газ байдак сир тухага таксан регионар сайдыларыгар улакан кылаты киллерияга ден дойду президенти Владимир Путин Амур облагыгар газ таңастыр собо тутутун билсе сылжан белетээте. Бу билден турар сака сиригар газ промышленнага сайдыргар улакан төхүкүз болого. Оноттон газ промышленне бүгүн сылыстата туук нүмүктердеги онна инники соруктар тустарынан бүгүнгү бери бит эркеп сетебит. Бихи бу эфир көрөлийбит. Төрдүн икке утагы стогон сет. Кепсеттиге кыттыгы кыдын сөп. Манын тенге WhatsApp бар. WhatsApp номерин эхеге экраны тер көрөгөт. Манына ме саналар гытын, итылар гытын, итын оттон билиген. Джон Серге туук дияны рэвти газ промышленнаһын биһи газ таһыны толору туханабытту. Манына туук саналактары. Ону көрөк кайын. Конечно. Надо продвигать. Хороших республикаларга тухтара добывать дептериллер об восходе. Ну, допустим, олтерлен тугуме туттар болсун басхаде. Биха республика тыгар болла опыт хачлах тухот тепло эме барта хачлах. Олин он то хатар ол киттен биристе зята ар басхайта болла. Ну, чтоб цены снизили. Доступно было. А то все дорого, недоступно. Господин Кубата Хатиджа, ангаджи тупут, ангаджи пока то еще дик баранья. Только не еще дик, ну, газ только не киллер для револа. Улахан бахай проектор балар, ты сила Сибири генден. И ты не беги тух катыгаста. Он бит бит. Катыгаста мулухтах путду. Бар бе обладе. Би республика бит. Во-первых, олихин. Он нагар. Би тух подонна. Газ бит. Переработка газ. Это раз. Второе. Хакахайгер постанов газ в раз бивас кведовала кведина лихта. Хотям биеха, хлопы тоже кузнечное делаем, а та где-то чуть-чуть. Эти Татарстан марди. Кинега нефтепереработка, химическая промышленность, он не кайдер. Он спокойно берет лох на все, холдинга. Бегал он вокруг того. За Виктор, вы тубары не те? То тубары хуны. Еще ты лет не один. Газ бар был не успешного труда, достижения целей, успехов. Я бы сказал, что лир, элджиттер мустанолдар, манна, бюгене хехатон, үстетігіл үтекехнен дехен, онтон, эти итинди көрөн астыбы тоттон иккөрүттер баалар деханада орук жон оттон этерге жери бу газ ыларын условиятын өсө тупсар яханада дийлер газ тааны оноттон орук оттон эме өйүрүн билдер оттон билден турар бу бион сылыстата элбах сүнкөн элбах үлө бардагы бат да онун буллагана бу үлөлөр ситихилер улаам улахан ситихилерин билетен ахыкайын жөнгөргө билендере көрдү баалыста газ промышленного бизнеса лидерин тухары, билеген беге республика бутер хеттетен чаттан тақса километр газопровод улаға кейл біте, он үлелер тағаны, ол егер 3-3 километр магистральный газопровод тен ағалылар, 4-3 чаттан тақса километр газопровод бөхөлік ейне аға, он бөхөлік икердаларына аға газопровод тен ағалылар. Отут алта тенчеттен тақса же газка қолбамыта, сүйсетті онтан тақса көтеліней күйоқ ұматыққа көспіте. Саха сирен республикатын бюджеттен сүрбе 5 миллиардтан тақса үп қатшы көрілі бүті, күра үп қатшы дейін сана баппын. Бүгін күн аққа саха сиригер бір сүрін қайсыға бұд ғастағын программата дейін болыр. Бүтіхек программа бұд 2-12 сылақтан үлелер, бүгін күн аққа дылы үлетін салғыр. Оттон, бұ ғастағын осынан ғаст промышленна сайды тігір хем бир айылгабы, тыш айылгабы, хем бир жайыр болдуга дейт болобур. Көрөдө мехеттер да бар болуктур, көп кыгылгалар да бар. Сүрүм кыгылгалар кандыктары уна туук мехеге көрсөтүп, бири бу
газ бутын тардар бутыгар, жоң нәхер келат ебдер бутыгар. Сүрін әнден проблема бұд климатической, нычылы таға климатической ден болыр. Тоға дейтерген газ тұтағына сүрін үйдара ден сылас үйдар болылыр, ола та күхінгі кәмінерге тұтылды бад. Онына тыңны температуралар боллақтарына мен газ сатан бірінді бәді. Күлгас сайымыт? Да, күлгас сайымыт ұлғанды қайыз сүрінді. Еді газ тұтылтынен күлғалары тоқтырынен сақатыранс механалар үшеді ғариянын әтті ханым. Әті бұл әтілігден күрдік чақчын әттіхіна бұл бігі күхіммыт әмедағыны мәхеддейін әмеда көмілігір. Тоғдегі бігі ғызы пұрауыпуд бұл отынна нен бартынан барар болады. Әп өрістерінен, үріқтерінен, тоқтарынан бартынан болады күхін ұрын өрелек қағып. Өліхін бұл күхінгі сол тұратын күтті хайынын үлі барар, бүйілігі егер. Отын нәйлелінің құндар ғаз тағын ден үлілер болағы онында бітті? Онды құлады. Програм үлілер, бұл кетігінші 16-тан әлттәне? Кетігінші әлттән қалған үлілер болағы. Аха, кетігінші 12-тан әлтті білген әлтті қалғаннаға деп, қалғанға құрғанға. Онын жа бұл төхел бәқ тоғырық үлгіл бәқ болу, бағар ағайық болу? Бұхы қолан әттіқіна қасылай 5-ті бүйілік, 5-ті төтті бүйілік керір ғастынар. Бұл программы үлілі әттін ағылан. Бұл әтілбетін күрдік 5 миллиард қатшы көрілінің етеді, осынан бұл программы көрілігіні. Оны Газпромын тіртін әліққан Газпромын болуына 4-4 миллиард күрд Құлыра ұлақын Газпромден туғы бұд, Газпромден боланы тұқпар Россияға ғағын бартын тасқа атылан қатшың орыр болады. Онтың бұ беге боланы бәйбет ғас бұдын бәйбетер атылы бұд. Әп, от оңыр бұд, оттық қана тұпта бұд, онына бартын бәйбет өбіләмі бұ мандық тұққы тағымғы таласты бұд. Онын бұ бұған сыл бұдтен боланы беге қақа хері алмазынәрі бұл баққа ғазывай республика ұрдық білінелерін беге оны бағыр әтеуі қолыры. Бұған сылығы қолыры беге история боланы бәйбет ғазывай история боланы Россия сұрынтай тәвістен ғайлар. Практически. Тұғын Оныры құлық, олар қанда да құқ бұланды? Мені әбейім әті әп, бұл бейін сыл начала газификаты ден бейаттан бірағын еттігі деуіп. Бұл келдір субботаға ғақа театргар тәржесін сабрани болар. Оныны ол ұлчы ғанан бейге кенеге тағарды бұл. Бұл ұлаған үлі барды. Мені «Драсту газовая река» ден аттақ кенеге тағысты. Онына манына исследовшыққа үлі ұйтылынна дейқі. Националын архив көтейін, хинда бөчел бұқ бремені баран, исторический факт бөғатын болан дей. Онына интересіне мандық инфографика ұрды бұтты, екенеге хейгер білін көддірім. Манына құтуту қайдақ барар әтеден көрдіққа. Бұл мандық құны көрдіққа ғразу көстір. Қанды қылға тұту көске бар бұта, қанды қылға тұту چون پاوه تکه دیو بوده بود تا اونو بری این تودن 20 میلیارد کاتیو پیت بوده جدی بو مانتن اون رتیک بو گازی که تبرد تورا اکی توی چه هلر داختن هگالنن اول نیل آتا بطانی برد بطانی برد نسبت به برد بیر کلم گرد تا اون تو نمیسکه ویژه کیسکه شو بو تخصص زریشی اگه گاز تخصص من بو مانک بو اون تکی اینتری هنی اطلاعاتی من بیان کررگر آه دکی توی چه هلر داختن Үбілініте ұлаттығы, да? Аға, үбілініте ұлаттығы. Ото, Михаил Кимиш Николаевын бұл түйгер айдықтақтен күйіскі ұлынан бұл мандық проекті бұлаңы керендер бұрдықтырады. Онына, деген әттіқіна өлбәк регионына бүйіні көрі көрілер, бұл Сақахері қаджақ үлі ереденлер, әмек әлінлер, беселдер, көрілер, онына бәдірге ондық жөліне бағаралды. Кама келдеріңнелер әден болана Газпром. Газпромын болана қасыра әйтір. Меха қатшығын түптірілер болақпан бейдер әйхіға ғасырды өнден жоң бәйтін әрейді жер жеген әттіқіна. Онтың бұл сақатранс, онына бұл бейхер республика өпіланы бәйтін жоңын қайдақ-қайдақтарам өдден тұрын, қастығылы өте көрін тұрын мандық программанылын ғас тағыңа үші дүгілі әттіға деп олар. Сөп, етерім берем.
Беги, бастаки президент Николаев, тогда ам бастаки программа, тогда не солдатка, бу кураты, она курата, она же бехулектеригаста, она программа те, он да была она бы пригородтар, махкалар, ратай, катас, улхан, ул программа кит биттер, он тон и кит солдатка, бастаки республиканская программа лоллмута. Кини была она именно республиканская, республика тахмигар, кини была она бастаки программы бесил гадлите, китинча там бесил гадлите, он тон и китинча бесил тан хеттел гадлы, он те хеттен уони кедлы, уони киттен уон алтадлы, уон не билигин бала уон алтадтан сюрбек кел гадлы, эмия газ хайтах республика та сайдахтаганан эмия республика та хамигар санга программа иллар хилчар. Эссе ди. Эссе. Халги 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 барания бла. Халги бараниер. Он тон эти итиге корона астывыт, тоготтам италлар жоннор того биеха. Бу гаспут на хайраханы дүттен алырым тогы чепчебет иден. Аттан бу бөре итик болбатак, аттан Канада радиада болуна. Канада булдун баролог гасын атырахан, тоо биги бу хакыргар бослога албаптен итик бар булар. Онна атын регионнары тетенгиллер, онна тен яктарына биги эмит ырахан үһү. Дүгүн болана чаксынет тахандык бота. Бастан туран болана биги гаспутун этектен телтетен атлаган алар булак битте. Хэп, ол болана Оту чордон бирген курдук хынага барда кини гасына тахтар. Икке болана биги газпром опыт бу барыны телевиден курдук уже офсе. Тен якына 70 курдук километр болду. Офсе барда. Оно касырай бу биги газпром опытын көрөр битигер истеп битигер бу газпромводо бетин тахмагарып петиргана көндөрөр битигер үлөбөтө барар болу, качыбаты баны барар. Ол үп барда болана бу тарифкада. Биги кантандаганы Бу барыны метилдүүдөн курдук перероковусу, гахатанган оңорбоппут. Өлүгүн болана, бул газ болана, ага 165 миллион курдук ахылга, миллион курдук газ болана барта, вот оң курдук барар. Бу тыган турар вот оң курдук бар. Онтон ага улахан ара болана, бу жоңго онна этеде кока ити итидерге барар барда. Өлүгүн болана, газ сыныта билинги турууга, биги көрөр бүтүнөн атын регионнерде теңге турар. Тот улахан да вотах, кара да вотах. Хеп, ушигинам болла на биеги, бары билях таяхпу, биохонсалден, это витти биохонсалден. Биохонсалден болла на газ турбаты эргебитне мекондерам болла, газ сетиме. Хеп, улата болла на төхөннен, эргерен ехер да хочуннан биеги өсө, өлбе хачу көрөмі төсө, онна бу газ тоқтау вакы кәдерін күнду биохонны өлелек таяхпу. Ол өле бите үве метарифка мехендер. Хеп, онтан болла төрдюхнен, биеген авытыр бу жақчытын перерабокка бар болла на. Гаға таңаның орын, атын продукцияны да хардак бутна бу биге буга калган этек бутна кечик чачытын газ сынытын тутук бутун сеп онна багар улахан производство да хардак бутна кечик чачы ачтык бутун да. Өлүм болана мен хана бар нехелене бихитне юкта бу бир хавото бар сок национальный компания газовый компания юкта онна оны дан туран бу биге кандыга проекттер келер деп бар бу нехелене юкта онна атырын сүрүн тоя. Отон нехелене оно нехелене ябетеме бар. Но не холовур кинлер была на субботу тут на лоу тралла бы. А то на тохтем была где. Эти хоботу тут имеет тохтами, а раз так. Газохимический завод, ту перерабатывающий завод, ту не имеет бедеру тахтер. Он беги час нет так подня. Хайдер потом магара была подня. Бу газопровод потом все таки хотя ты хинчик лимит газопровода курюх надо было. Юп надо было. Он курюх. Курюх кай бех канада было. Бех канада он там будет он решил бы ты херга бартер газ кирелек тем. Вот он газ кирелек бетерим я хотя ты не манна кирелек подня. Холора блин что на дофилде. Перебаконы и биатом обакутили. Распыгу хуаху люхим была на бутурбана тардагатили. Распыгу на морогаре мне хачи надо. Бихи билиген холора, хаста бирек так бутыл, бирек бутыл, мекур хачет, он мне инвестиция надо, мне хачи. Он халанты кальбек пулла, мне хачи. Мне еще дюк баратын ритан көрен, мне он на хачуган, мне улелетик надо. А то социальный солталах была, бу газтарин. Нарик пулла, бу бирек барта социальный. Джон Олоғын чепчетяри ула. Чепчетяри. Бу газификация осынан барта социальный бирек. Тохтаманна бихи Кимера хачонгора ду тохту диен бари жондар ханалы ди холора бу саха транс жолок бая таян олора диен. Жигине бола бихе хас ки кити хинчи тынакси ки хирузир бутта. Саха та. Кити хинчи ки хиски хеп. Онда бола на бардын кот дохон хеп. Тоухон тоус бирхан барта манно олокта хул хеттер барда. Олокта хул хеттер. Онда бола на хас салай бихе ха фибели отучу эдер чаттар кирен улия кире тарал. Улим бола бу бихеги национальная компания бутун бихеги эвидер республиканская компания бутун жигине чашнетта хоя тохпитне. Будет нехиленье и это оно.
эбе дюр була чакчы була тарка жүгүрүлөң ону гыжык берер бокуна келдире ханым булахны бихе юутте тактаны бихе чакчы сөздүк инвестор булам бутту хадатта хаддети бу. Тейлү мисентарын астына оттон осынын газ промышленный арканы өрнөктөр хөй бихе оглор бут. Ону өрнөлдөр доли. Өрнөр хир элбек бая булла. Центральный кураторга практически барларга профильный направление арбалар да. Основной дер, конечно, ты Губкина, Российский университет нефти и газа, Томский институт, Иркутский, вон на том бигиданы ЦФУ будет нефтегазовое дело один направление бар, вон на теплогазоснабжение вентиляция, он там бигига ссылает он огбаты кирин улели. Ну, успешно или легендарно. Молота, хака улат оголоро барандар юрнедлер. Он на этим это биги тюден хэтте бургана. Высшее образование лах улехеттертен. Специалистера. Специалистера это тюден хэтте бургана ти СУФУ выпускникта. Его она СУФУ выпускникта. Все, вот только за ты себе не ушкали, Дорман, на том. Каджаз бедрэмэ. Каджаз легенда. Бюрэдэ дэхэхэб. Бетэлэн. Газ бедрэдэр. Он на том. Тергедере бу эпит коллегаларгын кытта сөбүлэхэн ду кинэлетидерге кытта бар туаме атаны ме көрүлөрдөн болу онуттан кадр бу курулар хаттык деген таны тинне мен те бу график көрдөрдүлөр жетине катчынан абьон болган деген газопровод тутугар улхан биле жега котелнедерге газ киритер улхан эбите го тогоде тергендите кетегинче халтан бетурсан турсан бу алтон хетте халтан вообще газопровод тут алтон төттөн хаулм. А инеген боллагана бүгүнкү күнгө уже бехтен такал болду. Газопровод боллагана эксплуатируй данар срога 35 онтан текелен түрдөн сылдын ухатан бербиттире. Ал кеннеттен боллагана кини ил экспертизени бар яктагы эле аңа газопровод түйүктө. Аны уллаганы тинне коллаборатив кетегинче халларга ити уллахан абьон болду жана тинне бу туактан орто бүлүктөн келер икки утактар. Бири 500 так, бири бастак урулуп ататын хоргото мастактан келбейт 219 так, онда эми 500 так турба. Онтон ити кетегинче халлактартан хаңатыттан хагалан үйүз утак урулуу тети бу орто бүлүктөн жакуске хагаламыта онун урулуу оттон жакускеге билген патч барата түхөм кытар болбар мастактан мастактан жакускеге келе жатар инти кейин лаппо он 1000 километр газопровод 300 алган да 1000 ден аттан он тукайын ити магистральный газопроводун 1000 километр үйүз утак түйүтө катчы боготун көрүлүлөн тинне холобура бу конкретно уялларга кирите деген бол бакка этинтигейин биле туак мучалы така эффект устойчивость газом потребителей надежности на кирер он на том ити тариф игин дени тариф двити на воллана хлора тарифы билген республика быспат ити уже тогоны сылар бүтүүлөрүттен федеральная служба по тарифам ден при министерстве при правительстве Российской Федерации структура бар олар сынаны быалар таманна бияка бухака хиригер ректен бар ол аны көрөр ол кенеттен манна правительствога биле сөбүлөстүбүт деп биттен экен Москвага тиген ол федеральная служба по тарифам сына быалар Бухаллар. Аны боллагана манна ити билеген тоо да бу хепкеттилер себестоима халакан дийен. Биене холобура бу өрүсүңөр икки тоо тиерди бит. 500 так турбалар экен. Бу Павловскага лахатастан. Онна боллагана итинтекейин сената хүрдөх. Улахан бу икки сутак 200 миллиарддан таксетер. Ол бастагы тоон эми отчук ие болду. Онна онна туа гахтуттар умати олак бычкай. Сөп Константин Семенович бийик ылгыс реклама бара бут окенттен кепсеттибиден салгыкпыт экраныңыздан теймек.
Газ промышленный биохансилыгара намыт капсативитин доларовыт, ологой хегер бирни коровыт. Константин Семенович, что капсативитин салгыхка эн урубна, где газ сынатыр келен испытин, где тогобы газ пыт сынатамарна муньюлла муньюлла нучилайтаха себестоимха манлык тақсан келерей. Оно бахалта жонгы, олог бахарам бирихан, олог бахарам бирихан, Минулялиркенлер бетин бете уйнар вонда барыскеллер буджа кускай кора дерете. Вонда бухангалас улуга. Тем завод сөбілген келен кене гаху матара Аллах лаппа кетчата. Того детерген бир сен завод ерхалды. Урут боллағаны тем завод, завод строительных материалов и конструкций били сока луркута. Жубий динатор это кылбастах сельхоз или нет на мест тох туту материал на урор завод он это на кирпичный завод и тлер бару лохамбайтек лохамбик сидлер это гахель бага и негнан бо уруку кенга бетен сивистой маха колобра гасы на тахан багарар тоха нехиленя лахунга бетен кене бугах это уруку фэсты требованиет нам. Оно было на бирже республика, где нам братан чохам бухан бо республика корат гаха тут тачилара те олохтахтарн субсидирует данолар бутер. Сенан у вас сенан республика, где нам бирге ухала. Колобра или не гаргет успасе на востахна бо кибе сюсте утах он на те чурапчиге тиен блин усюсте ахти бит пулохта. Тавагадлы те сюсте ахти бите маяга. Да, он твой налог полный, улахан металлоемкость сената, оно тогда нол эксплуатация, то обслуживание, то он так полагает, тут тачи только газовая плита, он на чагный сектор. А я хотел квартальный котельный бар было промышленность бить. Промышленность сохла. И не гнан холобрак, нер уматар газер бычкает. Оно эксплуатация, там амортизация, но ну бартн эвен баран бу сенатен. Мы стахтрана с учетом инфляции, олсенан, Олбра или не гадерга то спобы гарм боллар вообще кыл комиссия на табу бит. Анан был билиген республика, те билиген уруду рукаттан билим экер бар, так олбра якут энерга. Билиген билбетим, мин улялик кеммер кен алты он, сетто он бры хэнгэ тие бу уматылар гаху кен уматарата. Бу якутская тэц, он на якутская грэс. Оттон бу якут энергия лэнтэ на хардаде, он на волла гаде. Тель-тельерга, тон урбанитерга, блин, электроэнергия, она та тюхердем была где. Ол джайеда бу, себестоимостька. То джайеда была на бибрхенда кара была где. В основном то, что кихнем была бу, хайин, бухи тариф, хайи бутер, кумиски бутер, эти брхен, и так чахан брхен, эми бартн кюрен тариф, бигаргетли дюйте. Ага, ола тахин, хайир была. А, он была, а, бихиха была били, вот джайеда холора, джайеда, если бы бихиха двух компрессионных станций, то ролдер это волдер, джайек чахчи бихи бугахы, хачады бутер, бог вот бар бутер, это волдер, джон нахачи джайен хэбэ тахвора. Бихиха была на, вот бупы пола на тухара варам была, хырда тигара варам была, лахана. Биха, короче, как ты? Алло, Истевит? Алло, Итюке Хеннен? Истевит? Итюке Хеннен, дыраулары. Дыраулары. Олия Торионовстан, Ортанахан Эхлевиттер. Бурсов, Улан Юнгер Ештенчи деп. Яха, манну вопрос так. Эстетю Гатлю Хеттенгера не Аллахам Рахагистеля, как делимен кумуля. Сэп. Уабастыгу вопрос. Бүйгінгі, Лиеске, Орионуга, Газпром келе, газтанеры бетин, это волосы бүйгінгі. Бүйгі 16 метр дехи голы бұд, бейін әлеспіт, шамсы, он оттынақын әлеведе. Күн бүйгінгі долы бейі газ бұд суа хатты, қаған келер білді бе. Иді басты вақпылу. Икіз вақпылу. Бейті мастан чугас бағайы, атыранский мистерозиене дем ба. Оны тоғын, 2003 жылдағы өлелегі жепрезиен мистеруап, Дагестанын кейсі 1 миллион атылар. Иті вақпылу. Во этот вот я не знаю, то как Ирландия, у 8 миллиардов такса газ не попал в специалитет. Ведь у нас то бьет такая целигер, бьюнкунга, то вот не теперь это все работает у вас. Вот бьет чай на этом море газ по нефти бить не это тут банан, а мы сколько раз кати завод, то там не работает, то как-то юнем миллиард. То бьет такая целигер, бьет бить не сводит. Это этого просто, пожалуйста, бить. Сэр. Да. Истевит? Бастадан была на... Бастадан тоно оттар Ленскайга? Ленскайга, да. Бу, беги правительство, блин, Газпромыга-то соглашение тюхерсон турар.
ол соглашение было на бул Ленской Элюхме, алдан он нерингри бегрит треки биттер. Икина была на орту нахран Ленской была. Ленской была на эти орту тюнгетте вот. Орту тюнг была ханада заламата. Атранинская. Да, точнее. Ханада заламата, беги бу атранинская мистер линия была на ГДК, Ленсгастин, беги телетевит королор. Беги бу дочине телетевит. Бунда была на бу Ленской орион газификация была на бус саха транснефтегаз. Был была на тахана, ики кенар миллиард хачину бортну көрен туран бу газификация нова бута. Газпром программата без ини кискуну бигер гелтилюте. Петербурдага народ рекордлар на экономической форумга беги республика вот главата Егор Афанасьевич Борисов, он на ПАО Газпром председателен Алексей Миллер катта баттас паттара бол тохтас паттара. Эти программа иккитен чехрбе бесилгадире улялихтах билингин бастака туругунан уля барта тохтан саланар уля барта проектахантан саланар. Эти проекта бастака эта проектахан ден уже баратурар Газпром бейтне туттен Алёхме, Ленской, алдан он на нейронгре. Сила Сибири. Бо джохтах, то каскара дал гадин, да? И кити программа, кити хинчу хирбе бесил гадалы бол джохтах? Лады, кити хинчу хирбе бесилар, бору энерга газ кирер. Газ кирер, хирбе тоғыз бехуэлек пака буланынан турар, 790 километр газопроводы тулуу гаден. Сөп, бияха кураштырбы кутталар, алло, истебет. Алло, истебет, үдеген. Алло. Истебит? Дара боларым. Үтек ехеннен, аңарын? Аха, мен үтек ехеннен, мен бұл Бүлілуғыттан жоққын негелегіттен Альбина Йоновна Йонова дейін жоққын негелеген бағылыға аңарыбын. Беге Бүлілуғығар ағыс негелег өсті дағаны ғастамақ қолыры бұд. Хотя Бүлілуғығар оқты бүлі, онна оқты түнгі астыратықтан бүтін республика нақасиян тұралар, онан мен бұл прямой эфирге бұпырғым дейін. Бүліғылығын ағыс ғастамаққа ғытырны хелектері қаған ғастаналар дейін. Бүгін прямой эфирден білектен бағарды. Жара, жоққай болла, етек бүліғылығын. Әтілі бүдің күрдік, Хүбебе сылғады ұлғана ұпарта тұққа Газпром объекторға барықтақ. Сила Сибиріттен келер тұқтық. Антон бұл жоқ көні бейі бар бәккенен біле бейді. Жоқ көні болана сүрін ғастық жүрттен 30 километр құтып тұрар. Оны жа үп көрілінің ана ғастығының әптеңі ұқынан бұрын бұл мен білер бінен 2019 сылғырлы ұғаты, оның 2019 сылғырлы әме ұқ болықтарды жоқ көні. Үлбекке ұлғырды мақа. Наха тэйчі хэтар болан дұғады? Ода бастан тұран тэйчі тұрар болан. Екенен болана білі тэйчі тұрар, онына ғағы тұттыра ғайық болады. Ғайық кейхоларан болады. Онтан үсігінен болана қолыра бігі бұ атын деманы барын әпірім дейді. Бір әрботқа дейін қолыра ғағы таңғар дейін. Испығы болын, тоқ болын, ол өттінен бігі көрек бұдын адам еті. Қандыңыма бір әйек келі әргінің ғана бар әйлілерінің ұнықтақтар болады. Ұнық болады, аға, кенеттен бір. Общественіңіз ұйықтақ болады. Ұйықтақ, аға. Құшаны ұйықтығына бұл собот дендейін әтерге дере. Үйіп қатшы бар болаған, қатшы бар болаған, ұнықтақ келі. Бұл барын бір үйіз бапырғыр әпет әбәді өтті бі. Сақтары білін өсі бір үйдігіл өкетті қалғық бітті. Мәйтілан кәйі қайын. Алло, істі бі? Алло.
Алло, тек еңнен, аңырын? Тек еңнен, атан үрілақ, қаттыштырын, оны тәйшін, қаштүрін жынып талғызан дейбін. Мақтан. Жүлейінен. Онына маңығы простақпын, республикаға газ промышленнайлар, рабочайдар, онына авто, санна, қыстышын істері білімнәйінге. Бұл газ тәрелтілері түйекін оңыраулары, онына индивиге тұлбыланнақтырын білімдарын. Тен итне эпетим менде икетинче онте тилга беги министерство профессионального образования договор тестен торовт. Онун 200 беген куддук ого сулга хылай 200 беген куддук студент келем беге практика барылдыр. Боско. Ага. Хатанар боллагана беги камнаста улага хин киллерин үлелете хатыбыт. Ну, не всегда получается, где Эдери, он хылай, бит показатель ляхбут, он и кюз бейн чего бейн кэкэлэн. Лилир, он лилир кэмнэр гэр, хразу там бейн кэрэр булак. Ким пайда хэгдэр, ким пайда хэгдэр, ким пайда хэгдэр. Ванна, то улатар, хэргэтар хразу кэрэн уже, там, камнэр лилирэн уже блам дэгут кэнэлэр, дэкэр. Ванна, икэтэншу ван сэлэгэ билэ пэдэм кэдэктэр нэхэтэ, бэрэхэн сэфу, упустинг тэрэ, бейн кэлэ лихэджал. Ди онан суфуну кетемеджел не докорда купиха. Вот. Оно тергедеро переработка так карвола селюл бахулак местах тола. Йотте. А там переработка бут. Халла гла. Ого, то. Халла дем бута. Халла дем бута. Блин. Завод модернизация табу онгланер. Бихека оборудование это инкелен паян. А втор бременен бихега спугета хар болохтак. Вот это новый вид топлива. Че Газпром тематын халгыр болохтан. Кене социальный бәрістерлік болады, өтті, Газпром. Олау соглашения тұқ кері, абия кенді тұты керек бұл социальный толтылақ. Газпром программы тәрі пітім күрдік кеме үрдікі давленияларын ұлақтақ, ол ата... Ол социальный бәрістерін тұғын әді? Социальный бәрістерінен... Газпром ұстойудан әлігі әрі қамдайын әттіқ. Олара, екі түгінші 14 сұлаққа боланы Газпром мінетігер атын регионларды, Россия регионлара 34 миллиард құлдығы есті әрділер қолыра. Газпром тоқ дейді қолыра. Мен боланы үдік тағымнаған тәрдіңдің дейді, онын боланы ән бола регион боланы қайық тақын дейді. Түхі обиом ғағы ұлық тақым, еқі бартын бұқымақы барты, баттаңын бартын берігетенген. Соттан берігетен әтеген дейді. Хылына мен қатшығын төйінлерден көрімін дейір, онында онтан қырыны әнілер болақаны мен еқас тараптығын дейір қалды. Онында күнің қолыра бұл регионлар бұл 34 миллиард құрдық қатшығы есті ақтар еті, онында ұлақының ары барты пейіне бет көрі сон. Сөз Газпром бұланы регионлары бәті қайылыра, ұстырапты олары қолыра. Оның ұстойвалары ұнығырған жинәтті қын. Бейі боланы, бәйке мегар боланы қолыра, концепция участия Газпрома газификации регионов тембиянерді ұқтақтар, концепциялақтар. Ол оны бұ Дайны Востоку, онына бұ хақығырғыр атындық көрек қанады. Олар бейхе оланы барын әпірін көрдік тұқпыт ұлқан болады. Территория. Нұрғы ұлқан болады. Олар атын үрген әртіріне әлеқанда барты олында кейіндері чүкілер олар болады. Бейхе оланы растайынан ұлқан, өлім болады. Онына бейхе өте концепция өлі ұқтақ, онына атын концепция келетті әртін бірін. Өттөйін социальный бәлінен толары хатыр болай, қолауыр. Осы білейін, әтір көп... Манда бейхе зал бар, қолау спорт заспортивный залы, да? Онтон үші сөбілен тұғынан әмей... Мен бұл Газпром үлі әртінен пәпейм, бейхе боланы бұл ғас үтіктер боланына, Газпром қайдақ социальный бизнесті көрері дейін әртіқаны боланына қолыра, силы Сибир үлі әкелдіңа көрек құп болы. Кені қайдақ үлі дейін. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Сағарын. Бұл Күрамархаттан Мархолықтағы звонын атым. Бейі ұлысы бұл, ұлы Садолай ден ұлысы ғағасу. Аттынағы ұлысы бұл ғағаста, оны тұмтыр сөткен ғағаста, оны кейі қалды қол бонсы бейдені еті бұнды. Мәні бейі кейі кәлін қатшы қом еңірді бұта ғағастылері біткен оны хүйтан қалды. Қай, кенді кім? Қорай дүрі? Итого проблемы петерим было. Улучшалары ганан качек так муниципальное образование бейте было так. Мархана этер было хатна корат эвитер бейтем бюджетер курен качек курен. Итого улучшалары гастен над эвитер атом программаларна курен кайтам. Сакатран симтигаз билинги бремега бейтем турбатыгар эвитер государственные турбаларга кобаонна нарежертандр. Улучшалары кварталары Глядя на леня лях помнера тех присоединений на
кастагаппыт. Так, манна тон WhatsApp итилер баллар, холо. Мен те үлөт төрсө эберим деме. Дебуле. Тере. Үлөгө. Үлөгө кирен баглар төлбөктөр жетилер батта. Ол именно постоянно үлө бул баккара бие кабилен те сил Сибири сахатран тигас бийлиги жолдон алып. Онно уланы бие билен 105 инчи ке бие келен линдер, локтоктор вактандан. Маскетде аны да боллон чандык. Подгрипнелерге ол эмболаны эфирден тухана мына топ баглакты балыктар баасы келен. Оно бие олдынары каникулёк боллай. Бие кабилек үчке бара тура билен. Мантан күн ханга жылгадылы үлөдө үчке барыя. Олин багала жанны бар булактардан нукка келен тыгылдынлар. Сөп. Атайти. Ага. Эти маркатта нерейдилер дихеп. Бие болганда бу гуп строй сертификациядан терилтек кыджык тогон сырттан терилден тесирер газ тагынын бие жарыктан алып. Улахандыкы. Онда болганда бу марканы бачанга дылы газдан келбиппит. Ону кинини ти улусаны газтырга кини программага киреннады. Программа болганда сиблингеттен тырылдар. Ону барта олоктох нехилене муниципальный образованиялар бедере турорсаннар. Хаятар да программага бастан коракка, онтон кораттан. Ото бастан нехилене үбүн көрүтөр олоктох депутаттар келер болот. Депутаттар ха турорсан келерлер. Ан бидди чахна ки кайтак тети улусанан кем кеме ылдыбыт таны тутан барбаппыт. Би болганда правительствонан бигер кетилди бит программанан үлөлүп. Онтон нехилене көрөн баран олоктох нехилене бюджеттер көрөр кылып болгон аны. Офсек город кенер. Город кенер, город кенер кылды болгон республика тахымыгар онда тахарын программа килдерен отчоны бидере гаснар. Ата кылдын да кен ол ите катчына кантан да болгон да кен билен килдер бек. Онда мен болгона чахна дерге теми тегеп. Ити билигин Урку кемге холобурати улусага аяк 100 метрине до 200 метрине до барагары кыттыганнар киндер нехлене бете тардынар итеп. Бүгүнкү күнгө требование барты гаран барты уларын турар. Ону болганы тирдилжан бейлере келеннер ол катчы комьор жондорунан кен туттар бахын дейм булар. Аха. Катчы комьор жондорунан келен туттарда кына холобур иккили үстү сүстүнчаны иккили үстүнчаны берен барына лилер соттан келер. Тоже канал подрядчигин кайтак таган экинди кыйын ол требования токтан бүгүнгү тугунан кыйын соттар бар. Аха, берен келер, ону истен кебе кайгыра. Алло. Истебет. Түкөнен. Да, баларын икеке. Үтөке хана. Сагарын. Да, ше передача боло турат. Ону те бардын шөбөтүн сахалы ахастык бардын кепсилер демне тергине бун. Колаборате ме усалдан танирэбит. Би якатты ме газ бол прохаме кытытып тура газ санар. Бу полдар дем багалахпыт. Ону те кепсилеринен иннике тошуй боло курдук пахла. 97 ген программа рулядак тирине ген өтөтүм. Онна те Лена бебетигер газохимическая соботу туту ген оттон наадасын наады болон баран бийте эберит барасына карыстаамыз бүлүүбө куддук эрейдээбекке битере итиндик тура түхэре болулар араагына технагенна ийинити катастрофа бакты болулар көдүк кутталла дени кээри вопрос камен эптетим уус алданга дылы тиер магистральный газопровод буланнамытаратта оларын үбүлээхин сок болон 2015 жылдаха ти төңөлүгүнөн тиен токтообута Майя Тингулю Баргонцы дена аттах булуктагата магистральный газопровод. Ону биге билеген министерство бит саңа программаны оңоро хаджар болан эти кайысканы учоттур, ону бастыкы булаңгалар. Онон кинлер кагылгалары газопровод ияхына бехемиет не жөдү билебит, онна программага төхөк алларынан киллер сытыкпыт. Шөп, отын эти этен ахарда же Қаддақ қынамыд әтерге дере экология өттінер? О, тұн тұқпа бірейін барды көрі жоқ тәкпілдер. Ол бұға қолан бұға тамма тен кебе әріме қолыра ме алғас тәңі бұл. Қаз бідді бірейге бігі барды ұрдан көрі жоқ тәкпіл, онына қаддақ тұрақтағы, қанды хирге тұрақтағы, қанды производства тақсары, оны барды ұрдан көрі жоқ тәкпіл. Ғастан болан ол амиагара тахар, химияра тахар бақтан ағастан. Химическая работа была у вас? Переработка, обычная переработка была. Обычная СПГ, СПГ холерат. Все, кинди гараш лирот там бей, блин, кылгас реклама варабыт, берега кэлэн кэттэхэн, он оттон этерге дерем, тюдю никел талстоган сэттэн емер гэриэн кэлэн кэттэхэтэн, все.
камеры кранды. Газ промышленный сайт дитин тугнан логоехер берекеп сетлару беревитен салгыбыт оттон газ промышленный газ усена газ тахан кит дагана котельнедерге чепчетини уэскетер унотто котельне кыхтарын эбер болла. Ебет та онун бахалыста мин логоехер коммунальна кайстыва инне тухтин билетитиди. Логоехер коммунальна кайстыва тэр бу программа кырчыгинен Кюхотук Коволана, Катерина Деркохрегендин, он энергетик объектор Кюхрегена Волади, Болбута. Ол Оттунан Волана именно сына, оттук сына тен, Тюхеритигер. Бу транспортная схема, вот на ген чох, неф, атлахартук энергер, ол сына тен, джейтигер, охсардин. Чох уматок барта транспортный телентир Волади. Транспортный телентир, ага, тир. Он гаханг турбанан келен транспортный расходу. Ага, ол тапиохоттук болана сыната удумур оны чапчики болады, ол транспортный схематтан. Антон, именно бу бихи ититер ситиммит сыната түхүде болады, ол онны жайыр. Чөп, ото осыны күйоқтырлен қандық барыны әлекетті еті, барыны әтін ағырып күрді олық жағақ, Олоқ жаққа чапчатыны өскетер бола. Оны бе түйіс сайды болар, оныттан өсі тәліптелер бар болақтарын өсі кәңген хөп бола. Оныттан сила Сибири, Сибир күйеден оттан бұ олоққа кейлер түмігер бейіға туақ сайды келеғай, онына туақ саңалар келдектірі қолы бола. Индікіне өте көрін әдер бола. Сила Сибири өттен боланан чамен Аспромгат там, он на сирену лохан кюсте лаборатора, подготовительный лен, когда джабут, тем газ и метод длахирнен, он на улан этим карьер даре, он на разработка проектов тем бар. Пишу лохан договорным. Он на улан бе, это улан договор бутор, подготовительная работа деньга, улахтаджан на пюске чугатан лете джабут, улахтахта лете даре, где-то блин, хюльбечета лете, Олықтан ұрақтар жа үлән түміктенен бардылар. Білін алтайетті ұлықтақ тәлтті мүлі хиджалар. Еделенскеттен әмеді барын кейлеті дөрт оттына қараден. Олымны Антон бұлан Еленскетті әмеді бір тәлтті түлі хиджар бейіқан. Үрелері жоғыда ашу күсті аппаратура. Олым бұлан ата білін. Ода ғырқаттар әмекінші бағылар. Олат ұлықтақ тәлтті мүлі хиджалар Аллахтах тілтелері чухатан мұт, бейбетер үлі дәнжі бұт. Барты үлі оқты. Ту тұғыраттан емей бағылар, біле, орық олық техника, техникалақ, техникары көйе білі де барынды. Оны оғыланы бейе, олықтах тілтелі, мандық жандыр тілтті бейе, бұғытынан бейе де тұғыраттан алан мұт. Бес алда тілтті үлі құрақтары бартылы, құрақты үлі Ламбыгытнан табе улахан сөрүнлөтүн булганы бу аңдылгылы мүктөдөк бүтчен демин. Так буланы Газпром бейтем 19 жылга декабрдылы үлөтө сөрүнөтү бүтөктөк. Аны тоже белән булыкта. Үлөт бишке бара турган. Сөп бия караштар бу кыттылар. Алло, иштебейт. Алло, дараллар. Раба. Иштебейт. Мен бу кораттан эйдем. Ага. Кытайга хатты кытылы оларга бир кубу. Тохтадын эсе. Китайга ди. Оно Газпром бедн бопруга бедн. Китайга хасти апилу олоралдары. Сила Сибири бедн атланали гос. Пока атланали. Контракт батланали. Сибирь кюхе турбопровод эшта атланали. Хана дакире. Бирбирге. Бирбирге кигдехтах. Оноттон Газпром бете билер булай. Ол калине ми хаяктаре бирбирге хангаттан. Калине условия тегнен дарон ангас калине билер. Оны үсі тұқ күйі берегі, қолы бұр. Бұ Сибир күйі провод кетті ғана. Бұл ғана бұл ғана бұл ғана бұл ғана промышленіс күшті ғайдар кәмегер, бұл ғана бұл ғана тұра тұран қалбаққа бұл, бұл ғана ғар болан бұл ғана деме, үлі таққар, білім ұлға де промышленіс түгер, әді ұлысы, мен Газпром күтті Он на улане то улемеси такое улади. Им улане те улахан тох раноеден баллар. Он ел поуден те Газпромдар Ленинская говар булова, Юргунди говар булова, он например дочь на Алдан говар булова. Он на ми ке улехет ки хинадове а булохтара.
Антон Малата бегает, блин, трор сам, бегает, мило, так, эдер чате, он с сыром, мы тут верим, трем люляки, киллер будет. Канмик, иди лях, джон, надо было, хай, холовор. Бухалан, это было. Он на маркетинг, так, на то, рабочая специальность, ахалан, это инженерный состав, партия Кирилл. Он на слезе, да, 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 дефектоскопист, да, инженер, то, в общем, лохан, это газ, на специальность Барта надо было. Киренне практикалана халлар үлүлөр онна каз бидди ки көрөр болла хаклар үлүлү жылдары үлүм болана биги бу холор госпонлары теде кашсан кашсар бити адан кинер бедерми холлар холлар кели эдери чатта калелер онна болана бу хака хергер гастат да хажабыт тен болдар кинер болана били географиялары онна тахамдары кырды нам хак болан болана хака херин болана бу сила сибирде бар болган гастан хажабыт тилдер хеп онтон бонда кадан калелер кепстелер бион сылып холлар Вот это было бы хикинеры, хикинеры, кураторы, бюллектеры. Хикинеры не лерны халат. Хорох, Маннаты білейм, бол арачылар бары профессионалылар. Индеген акенлерге лоханық сүйбе мін толтыйбынан надата оқ. Мін біле ғаз келбіте бейін сылынан сүйбәстен туақтен әтекмін барым. Бұ манна ғаз, хақа хері ғазтан арығар, хамы лохан оруылу толы күр бұт. Алты оны сылылар хаңал арығар, обком бастыға секретарин оналар бұт. Семен Захарович Борисов, итек кем... Владимир Петрович Ларионов, тем были сахалар академик, пыт кепсен турар меха, кене онна манна саңа кандидат наук физтех проблема олели хеджен Черскай, Николай Васильевич Черскай ден академик Дакастан, онтан ол ону лынан Черскай, онна кем Семен Захарович Борисов тен урокку Госплан СССР председатель Гарбай Бакопка кирен Тұрарсаннар, оны теол борыстойдык, эттақа пусть буду декуты с газом ден барын визалан кевеспететтен, онтан бұ газ, сақайрын газ тағына халаланан бар. Оны екес ете бейін сылынан тұқтан тұқалан етелін, оны бұ ете специалистері қайда аратым анна тұраттан істен олар докторына Чей байтык манда терилтелер силы Сибири кәлді бұғысты о кәлді бейіл әйт, олаттыр бұділ әйт. Онны лөлі керектері дейлілер дағаны, мінетінді лұханлық сарбақтығын тоға жетерген мен бәйім, опы пыттан кірдаққа, холобыра орыт Газпром, Якут Газпром, союзына ведомство. Мен Газпром СССР бас бірін ілі ад. Онны ғупкені бөтер бет, Отчалырген институт нефти и газа имени Губкина ден, білігін болағына университет нефти и газа имени Губкина ден. Оны бітер біду олаттар тұбары Газпромғы лелектар, Якут Газпромғы ол кемге. Онына Якут Газпромғы рүліғал баттар еті. Иннекінен бұ, ете дегінен магистральны газопроводка, переработкаға, по эксплуатации линейны газопроводы, магистральны газопроводы лелектар олаттар. Блин, газка кален барулаки битер. Холорети блин, бу манна. Бары чеген болынлар, чел болынлар. Чәп, чәре? Охтан дүрен бербетінде. Мен саға серен промышленный скауна геологияға министерстве өтін атыттан ғастағын беген сылынын. Бары өлі әттері, өлі бетір әнірін, әдетік істеңнек әғарды лекпін бағарабын.
газ промышленных сайдитыгар сырамнегыт, бірнейлі ахуляға тихен барқа мақталбын дерді. Теуын олық көп көгасы, строй селгер зебі хасе, бағыста. Тұн мен бары олық тақтыр бұ сақа селегер оларар жондар, ғағынан туханан оларар жондар. Бары тенге болын, жоллақ болын, сорғылақ болын, олаттар шөйді гүлелен, қамсан, газ сайды тұрдын. Сәп, сақа тұрас нетте газ, бағалыста. Да, сақа жұны нәғәлділеуі бейе газ көлдікіне. Сәп, өші? Сәмін ветеранлары газ қысығанына жану бараларын дейстімдік бұл кәлін әр үмілейінен, кәлбіт үмілейінен бұлан. Есесін әрділеуі. Сәп, әйеға мақтал, оны төрелейі жаржанынға үлілеуі ветеранлар бұдан әме бейе әрдәбідін тердәбіт. Сетігі бұа бар болын, бұламы барта олыққа кердің. Әйеге олық өйегер берінің көрдігіт, аныскі берігі көршіққа жәріп.